Molnomda bom Pokhaiduna Angang ahum Shokhibadu Kukina Meiteida Thangjilli Meiteida lana uhannaba hotnaba tuo United Committee palel Handakta Tengnopal District ki manung sanba Molnom Kuki khulda 2-inch mortar gi bom ama pokhaiyanduna masin manaw yawna angang ahum sokhiba thogdogadu Kuki singna Meiteida maral thangjinana bohona ring Security force singna section na ngak senduna leiriba mafam aduda 2-inch mortar kapagi makhol ama phawba tabasu leikhide adumagna maram oiraga bom adu angang sing aduna sanarubada soiduna pokhairakpu oigani haina launare thogdok aduda soklaba angang amadi makhong kakpagi phibamda leikhrabane bom pokhaibagi thogdok adu kamdongna thokibanu haiba police na soidana thijilamgane irang yamna kallingai matamda kablakhiba bom ama pokhaidana leirambadagi makhoina madu soklubra haibadusu police ki maikeidagi karigumba amata kangthokpa leite marak asida Kuki gi miyamnadi buffer zone matam supada ikai khumnaba amasung bom kapsinbagi thogdok maitai singna sathai haina maral siri Marak asida United Committee palelgi convener M Jivan na thadorokpa chirolama na hai bom pokhaibagi thogdok aduna ingna signa leijaramba palel amadi masigi akoibada leiba miyamda nungaitaba pokhalle ahal laman asonana nupi angang sing mi paiba pokna duna tangdu leitana leiba ngamdre thokhiba thogdok adubu maitai singda lana uhanana bohona bahaibasi condemn tawe achum chumda munna thigarhaninge asigumba micham miyamda kiyakhang pirakliba singi mathaktasu Mari lainaba singna akanba midyeng changbiyo maitaina tawbasu natana makhoi maselgi marakta soinaraga maral thangjinana bohonaba amasung adugumba thogdok aduna Manipurda ingtapa phibam purakpada apanba makhatana pinanaba kanagumba kharana honariba asisu Manipur laingakna midyeng changbiyo haina cherolasina makhatarakling Manipurda ingtapa Soidana Hanjillakani Matamdi Khara Changkhini Mohan Bhagwat mamangaidagi RSS ka Saffron Party ga lapna adumak leirak Kanglup ki irang na sokhalaba Manipurda mahusagi phibam hanjinhanaba honabada matam sangna sangkhigani haina Rashtriya Samyak Seva Sangha RSS ki luchingba Mohan Bhagwat na Handokhre Manipurda handakta laklamba RSS ki luchingba sina Kolkata da pangthokpa sanghagi centenary da wangangladuna hai awangong poki state ama oiriba Manipurda chatuna tongan ba lupsinggi luchingba singga unaduna wari sanarure tapna mahusagi phibam da hanjilakpa tarabasu Mapung phana tangdu laitaba phibam hanjinhanana bohonabada matam khara changkhigane yengthinariba kanglup ani gi marakta yasinaba puraknana bohonaba haibasi araiba thabak natte nakal ani wari sanaraba matamda manadaba wakhalon pumnamak thadoktuna yasinaba purakpa ngamgadabane Arunachal Pradesh Nagaland amadi Meghalaya na chingba state singda thokiba wathoksing mapung phana yasinaba purakpa ngamkhe Manipurda su Soidana ingtapa phibam hanjinhanba ngamgane adubu matam kharadi changane Manipurda hojik RSS ki sakha chamarom hena lei hainasu mahakna makhatana phongdokhe RSS na hojik BJP gi lusingba singdagi lapthokna leibagi mawong ama uba phanglibasi karigino haina thauramadu saruk yakhiba miyoi amana hangkhibada RSS ki luchingba Mohan Bhagwat na hai RSS na mamangaidagi hauna Saffron Party dagi lapna dumak leiraki BJP gi lusingba singa kaidongnungda naksinaba tawkhide RSS ki prasarak oiramba maramna Prime Minister Narendra Modi amasung Union Home Minister Amit Shah ga toina adumak pau phaunare RSS amadi BJP gi lusingba singi marakta thamnariba marigi matangda wafam ama oina khanaba mathau tade kanagumba miyoi kharana hojik RSS amasung BJP gi lusingba singi marakta thamnaba marida ahongba kaya leire haina phongdoknaragliba wafam asi yumpham yaudabane ngasi fawba RSS na political party natraga lanai miyoi amaga thamnariba marigi matangda losinduna thamba tawde haina lusingba sina makhatana phongdokhe oil pump Lonbagi Khongjang Handokhre senkhai thumkhaiga mari leinaba thabaksingda akanba midyeng changlagani haina Manipur laingana thajaba pirakpadagi oil pump sing December 18 dagi thonglolagani haina laukthokluba Khongjang adu handoklagani haina Manipur Petroleum Dealers Fraternity na paw wasida phongdorokle petrol pump sing thonglolagani haina miyam pakhanaduna thau pangleida leisinabagi thawong adusu lepinaba appeal tawrakle